Kuna wale wameleta sadaka ya kuuza hapa, ninawaomba muweze kuileta hapa hivi dakika tano ili tuweze kuiombea, tupeane, tukienda tuwe tumetoka sehemu hiyo. Kuna mwenye alileta mbaro barete sadaka ndetere bwangu iga baba buna buna baba akebekeire abugo tuweze kuingilia hapo hapo echo echi chikore ekanisa ime naigure e, sadaka za Mungu siletwe. Asante sana. Na by the way ni vizuri, kuna jambo ambalo amesema kwamba unapita kando unaambia fulani ninunulie, abuna abaibi hapa. Si kutoa ama si kununua, ni kulechesha ama ni kuleta sadaka mbele za Mungu. Laani leta chisadaka chomogoko. Yes, nimeona kama kuna mtu anataka biashara, kuanza biashara ya ufugaji kuku, sasa tuko nayo e bwana bikembe igoro bigende nonye mpaka America. Bantu bara America bataratuma sadaka kucha. Kuna wale ambao wako nje, nchi za nje, nao ni, ni wakaribu hapa, watume sadaka yao ya makambi. Haleluya! Si wako kule Amerika, wako kila sehemu. Nairobi nilienda kutembea jio, kwa, kwa nimetembelea mtandao, nimeona tuko na umati mkubwa unatusikiza kutoka YouTube. Kwa hivyo umati huo sasa ni wakati wa sadaka, mtapewa mwelekeo na kiongozi. Kuna uh, mnaita PayPal, pesa sadaka siwekwe hapo. Bono pastor minto sikogocha ang'e to niye ndagereje nechitugo. Nataka tuombe. Mwenye walileta wako wapi? Tokonia banyene batai kila omonto agokuna egento kiaye arentete na okoboko kwaye. Kila mtu anagusa chenye ambacho alileta. Treasurer ako wapi? Ah, mami asante. Unaandika jina lake na mwenye amenunua. Kila mtu shika mkononi, yebwate kabisa chisadaka chilele bosi bwa Nyasaye. Yes, tukutaka tonyore, tunastamani kupata ng'ombe, mbusi. Ng'ai mwatika chiombe chiombe chimbori ng'ai mwatika. Nimesikia kuna ng'ombe inaletwa jioni igonyo kutakete tubwate ng'ombe togokoneria. Haleluya, tuko na ng'ombe eyimo ng'embe ko mtandao chiombe isato ngwasi morale sijapata wenyewe wa hii sadaka. Hii sadaka hatuna mwene. Nani anajua mwenyewe? Ruth Mayaka, vijana ndio walileta zote. Wako wapi vijana? Vijana wake njoo, wako darasani. Tunataka kuomba. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ni wewe umesema kutoka kwa neno lako kwamba tunapokuja katika vipanda vya makambi tuweze kuja na sadaka. Hapa mbele watoto wako wameleta sadaka kwa njia za hizi kuku pamoja na mahindi, na wengine tumesikia wametoa miti, wengine wataleta ng'ombe. Bwana, hizo sadaka zote ziletwe mbele zako, na ikiwa kuna mtu hapa, kwa sababu tuko na kesho na Ijumaa, Bwana wasaidie waweze kuleta sadaka zako mbele zako Bwana. Tunaposipeana sasa kwa wengine, usibariki zifanye kazi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hata kama uko na shamba ogotokondisi ogotoa tokondisi 3 years ukore utoe kama sadaka. Ukimaliza mwenye kukondisha akimaliza atoke ane chinsiaga ogotuga borongo omotwichire obeke oborobaro otore ensaa. Haleluya. Magombo ah, magombo aro omogori tagotoka monto natoka omogombo ee buna mwa mwate ng'a ee oise koretwa mokoyogora with 500 Kenya shillings. Sasa tunaanza na hizi kuku. Siko hapa ikuku sa pastor naye togokora ebiasara komo. Aiga seino engoko ere ngama okoni. Engoko boronge iga riria ore serious na engoko. Mia tano moriani omonene. Inyora ekebungo keria Martha asoma kia Anania nang'o? Korera ekemaene riria kwarochia kore engoko ekobeka amagena buna eye. Mia saba, mia tisa, mia nane. Bono engoko eye ng'o eye neye amagena. Ng'o ogotoa kera mwateba mia nane, mia tisa, mia saba, tiga toracha mia nane gati. Suka gocha ang'e pastor bono naende orende tebekiri pampers rende, orende. Ng'o oria ogotogoria engoko eye na mia nane? Chicustomer. Ee baminto, customers. Omanyete naye kwamanya engoko esabeire esinagogi, tebwekaini chiria obwateka. Hii kuku ni smart. Nani eh? Bei iko juu. Tuanze 500. Oh, nani ako na mia tano sai? Mia tano. Kuja hapa. Kuja, kuja, kuja wewe kwacha tuanze na huyu. Nchukua hapo mwana ominto. Mia tano mugone mugone nyasaye ngoko. Nchukua nchukuja. Monto yongo matu abarire kebiriko nchukora nchu. Twakorete ebiasara nere. Onye moroche iga ntwaonete chianga komo tenena ababa. Nabo twakaonire emitumba igo riria kare. Tenena igaa. Amesema anainunua na 500. Wewe ukasema 550. Nchugocha. 600 nchu. 600 nchu. Oyu ma- nonya naye ebiasara to ye common sense. Mia saba kanyeka. Wa, seven mia nane. Ng'ori bono obwate estory ende naende. 850 oyo. Engoko yachire 850. 860 inche bono gocha 860 inche gocha 880 totire 880 eye eh 90 890 mia tisa ng'o oyio oyo babere babere mia tisa Na- 910 eh mogokwana gochinyaro mwakwana gocha ase nyigwete nine bono mbwate omonto o 910 920 ng'ai are 920 o- ochire 920 rimo 930 basi engoko eye nkoenderere 930 twaikire Kogori Nyasae engoko nomogori chilifu ibere, aye oetete, oyo Nyasae okogori kiagera neyaye. Engoko eye 9:30, 9:50, omentire 10, 9:60, tete korora bono oywo aa noo togopimana chinguru 9:60. Alo 970 abana bakecheche aba oyo otakwanire elifu eyemo ng'o online 1000 aye online aye nkatagete mono ake gose togocha tokoyebeka transline 1000 1010 Okay, bono oria twaramotigire amente 1010 1010 1020 1050 Engo- nka- ndoche. Chingoko motara kondetera koruka 1050 eta chingoko koruka 1050 limo mbili tatu wakanyorire ni baraka ya mungu iyo kuku uchiandikie bwate eyende bwate eyende bwata chiri chiamagena kwanza echi eye nendito kobweri eye nendito kabisa tena tumeenda kuku nyingine. Yabeire ndito kobua eria, eye bono nigo togochakera, naye naro okomaete gochaka rigori. Mia bono omentire akamia ng'aki mogoteba. Okay, nani ambaye atatupatia 700 kuku hii? Oyorure 700, 800, 850. Nani 850? Kora bwango 850. 850 rimo. 860 ning'o oteba korwa aria? Baba, mama mbuya mono. Mata 860, 860 rimo, 870, 880 mother, 880, 900, 905, naye ne rigori. Nero ng'aki ere? 920. 920 930 limo 930 930 950 Nine- oh, nayo ya- nyeremeri pastor ake Eh, customer nkorigia 950 limo 960 960 960 limo 960 kabere 970 970 togenderere kwani nyinyi amununui eh, abana abatengeri 980 985 kila mtu anunue ikuku 985 limo 990 990 1000 1000 limo 1010 1010 1010 1 1010 2 1010 3 mwachingoko chiaye bwaterana eye yasibora Eyio esiborete gose ney'abande, abe eyenkorisia yare. Morende sana, eyerenta otareta tichigocha chioka, bachiarorire ebibaki, bwata chichogo, ee tata ee. Echogo ya inse pi gaki magena, erenga mokogorera etuani, egotura abanto korwa mbore baboka 1000 tari bo? Eh, that, that's true aba na eribu na mia tano lakini rende seito nyaye seino na eribu kwamenta ase eribu isano okay 1005 chabeire rende 10 chabeire 20 a 1050 Six- aye ikomi ikomi komenta 60 70 100 and 5 eh baba 1000 and twarwete oo twachire 1000 and eh, 1100 eh, 1100 shillings so batebi bamente korwa abwo tobekere transiline 11 and 10 11 and 50 sadaka chia nyasaye nechingiya 11 and 50 11 and 50 chogoo 11 and 60 1200 1205 1205 1220 1230 1250 1260 1260 1260 12 1280 13 abo ngotaka abanto barego 13 13 13 limo 13 kabere 13 gatato mose toebesa. Amen. Amen. Chogende, chogende eche. Basi, enyarogoncho nyagotichenge. Ero ebesa etwane neribu, twane neribu. Eye irenga tokoonia eye? Irenga etwane ense pi twateba? Eye mia nane. Mia nane na kumi, eh bono baba. Baseterie mia nane na hamsini oyo. 850 900 mami. Good. 1000 maete naye ekero bwa- bia- gwakwanire ebiense tokobitiga twande ebia igoro. 1020 30 50 70 100 200 250 3 twende tobuna omong'ina 1350 1350 1350 limo 1350 kabere 1350 katato mpang Mopeche go. Nere atata karabwate anga y'endabu. Wa! Kaya! Ande kabwate amarionya mpaka amagoro. This is good. Yes. Mwa- Mwenye jogoo ni nani? Okay. Kuna jogoo hapa ebreed engiya. Eye ere omochi konyenya. Oratige eratige egesaku. Very smart. Echogo eye tunauza kwa pesa mia nane. Irenge echire ekonigwa? Eye mia tano? Ebwa naye oyebwatete bobe pastor. Pastor kobwate egento kebeke risansa like this Okay. kwabeka iga Ekere kerito iga bono yaetanirie omanyete mia tano nkoiruka kere imekuwa ngapi mia sita nani atatupatia mia sita 650 700 730 800 nani 800 yes mami 820 820 850 850 tufanye haraka tunaenda kwengine 860 900 950 950 955 naende bono 955 a thousand bagotige bagotigane elibu elibu rimo elibu kabere elibu gatato pastor enda nyingine eye bono nyamagoro yiero Tuntomaete ebinto bigwansa. Eye enene mono, eye bono nikwayebwata buya. Eye ero nomoye, irenga togochakera eye, irenga konigwa echiro. 600 elibu, igo bono tokoneria elibu. O- Irenga sigisi, echogo eye, egaki sigisi ng'a bono. Ng'a obwate sigisi? Oyo otebire 650. 660. 65 eh baba aye nogare. 700. 700 gao kare ikomi ochire emia. 710. Oria omonene engoko. Eh? 715. 750. 8. Nine chire mia tisa ngomokare ikomi ikomi aye naye ndato mi nine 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 ten nine ten 950 950 limo 1000 aye baba nomuya 1000 1001 1002 1003 1010. 1050 60 baba tiga ngotebi gasa aye o 70 baba aye tiga orore ngote gento togokora aa. Bono ebiasara tore 1100 le- 1110 inchuo gocha ngotebi minyoka naye kwaba omogi. 11:50 tinangotebi oyo ochire 11:50 bono chaka komentera omwana oyo bwango bwango banto mbamonyora rirenga konya gwaikire 11:10 ehe aye gwachire nchuga nchuga ng'o ng'o bono okomentera oyo bono tenena iga inwe babere 11 11:12 ah 1200 12:10 12:30 12:30 12:50 nchwango Eh, oyo otebire 13 tiga torore gakigwana Eh, bono aye tiga orore cheni karamotiga cheni karamotiga oyo oikire cheni nirenga gwaikire cheni nirenga gwaikire 1300 eh oyo oikire ng'ae 20 okong'a ebesa togopinga oyo mpaka tomokorane ng'a ebesa 1350 ekero aye 1350 bwata ebesa eywo ng'a ebesa reta chibesa chiria echimi chimi chimi chibibiti aye nigo gwaigete 13 mobeke naende genda ochiare chibesa chinde chiria mat ndarigie nonya ne chibesa amente abe bono ere bobe okoa mutu aiga okoa mu nonya chinde nchire moino aa morigerie chibesa korwa aa mpaka agende nonya ne chilifu ibere naende takoreta akamia reta aye nonya ne emia bibiti nonya mbibiti nini mlete epesa oyo nkomoaka tore out cheni out yaya tiga tokonye omonto gaa bono eh gaki moe ebesa moe ebe eh tiga chibesa chiracha naende gokoa omonto ebesa moe ebesa engiya bono okomoa agateni ndikagoke moe ebesa engiya moe ebesa engiya. Mwakanya koboka mwanya kobara ng'o naende eh, reta reta eh, mwana na akabibiti eh, moe oyo ntatini kwaigete obe 1350 oyo na opposition tobwate inche nkagete moino atware twensi rirenga chiabeire oyo arenge twelibu Oyo neka 1350 oh 1350 natha kera omonto mwensi more 1350 more mwensi oikire 15 igo oikire 15 inche bono naende rimo mpaka abwo 15 10 karabwate igorore ng'a ng'a chi tata rigia ebesa ndoche mbuya ogokuna okune iga kabere nabwenire nta eh ma chibibiti chibibiti yes moe moe aye 1550 ah ino na abanto abaya 16 16 namomentire mia mbili irenga chiabeire Namentire baba oyo mia mbili, monsabe, naende omentirwe emia, chekerere ng'a bono bara, bono ebange, ebangere aa ebangere aa bono, alo, mpaka eywo ng'a ebesa, monto tari gotobua, monto gatebe gaki na inche ng'a eywo. Eh, ng'a eh tata reta omoyo oyo mobwate nomuya reta ebesa ebecha peana huku plus ma mia mbili obe entoo 300 chibanse reta ebesa teba ebesa kai tata 7 1670 plus 200 togori bono ng'o naende ogotorusia oo. 19 ah. 2000 yaya ah, ah. 2000 hiyo kuku inaenda na mia elfu mbili nani atamutoa mpaka nje baba na asara endirie ka mia mbili kane bono akirende ngokora 2001 eh 2001 2002 oyo oyo baba inki inki kwareta Omwana kwabenda renga nchiche chike nchiche chike irenga chiabora mwaruserie eribu 2010 twababuire 2000 igaka mia mbili kane ngaso nakangonya nabwenire 2010 1 2010 2 ah 2050 ngoja 2050 2050 basacha gaki gaki bantomeni to be very sincere inwa ncha soyo omobuko ntome omonto kwamentire 50 kwamorikera chibesa chiaye buna akomenterwa 2060 mwaye 70 naye obesitani kwamo eh chiabeire ite Ng'ai ngochia abasacha bakonya omong'ina oyo ora. Momente bwango inwe mochibare montebie efiga 2000 and what? 2000 and mpaka nasirire akili 21 what? 2100 2100 elfu mbili mia moja Napenda hiyo. Eri nerinoti obwate? Mose ngwakure out. Ngwakure out. Sadaka za Mungu. Sadaka za Mungu. Bono chiabere 2000 and 2000 and 2000 and and 100 Ng'ai mwarusia oyo 2150 ng'ai mwarusia oyo oyo mokoramoire gochiema magega lakini bado ni customer haleluya 2000 and uh, 2250 2160 2160 Bono, ng'ai ngochia abasae? My boys and girls. Hii kuku imeenda 21 mpaka aba basinyirwe esabu 21 and 60 2160 2160 limo ile Sanaida, Sanaida amefika ngapi? 22 bamobogori kori 22 22 konyora aikire ari 2160 22 elfu mbili na mia mbili wote wawili. Hapo ndivyo walivyo. Momente teni tukura neno uyu momente echinde momente 20 ono omosarendeire Haleluya! Ah, naoje kesema ndwaneti gaki 2000 kwa hivyo mkujie 200 mwengogo yaye haleluya baba mbuya muno kwayirwanereiri na ini nabaya mmefanya kazi mzuri ili bas mahindi mahindi wapi mwenyewe? So tingora basi tominto to toire echiro tingora manene. Sasa tuko kwa mahindi ah, hatujui mwenyewe manyana ning'o manyana ning'o okay kuja hapa kuja hapa tuone uandikwe jina lako treasurer morikione Rika chibando chiomanyene. Izi ni gorogoro ngapi? Chinchererere. Chinchererere. Chindabuse. Motorero ni ngapi? Irengo motorero yamo okogorwa. Ekero motarianete Nyasaye chibando irenga chire echiro. 70. 80. Ah, 90. Bari bakoni mbaro. Wale wanauza wako. Hebu nione 160 mahindi yanauzwa pesa ngapi Magena? 80 si nivyo? Chibando ntamanini chiri ntobwate emetoriro ngapi? 20 It's more than 20 ng'ogotogori chibando echi na tamanini Eh? Chibando ntamanini chire chionsi iga rende ekero mogoaka 80 times times 20 how much 1600 ng'ogotoa chibando 1600 oria ng'o naende okomorusia oo 1600 omorusirie oo na 20 1620 16 what 1650 1612 who 17 1750 Se- eh? 1880 1780 Chibando chi'omonguru chio chi'okobeka oriko nobeka rimo kwaigoti. Ehe. 17 what? 1900 19 1950 ah 1960 2000 aye naye ntagete nchigocha 2000 2000 2000 chibando chincherere metoriro naende nabo oranyore geke gataarete 20 2010 2010 2010 mose tochi ne chingiya ng'aki oroche Oko naba noboire na 10 ng'aki togokora oria o 10 2010 ng'oria ndio yule 2020 20 ere 2020 2020 2021 and 25 ng'ai aria 25 2025 omentire ori 10 akobue basacha aye sks umeongezewa kuja mzee nchuga basacha ba mbari gokonyana abasacha nabo bakogorera abang'ina chiahoteli tagorera mosacha onde kuja hapa 2000 and what 2030 Ee, naye nere ote gose naye? Okomentire 10 chibe 30. Ng'o bono okomorusia oo? 2040. 2000 and rimo and 40 kabere 40 gatato ira chibando chiao akana ebesa aria oyo si Mungu awabariki si mbarikiwe lakini asante sana kesho tutakuwa tena na sadaka hiyo hata kama si peke yake sadaka eri yekambi koranche bogoria ebesa korwa nyomba tuko na siku mbili vile ambavyo nimeona Hilda amefanya hapa leo tutafanya hivyo tena kesho ntoru ribaga kila mtu atembee kwa treasurer leta chibesa echio omba kwa watoto wako nonya na abana bokobasaba ng'a bono leta chisadaka toruere Nyasaye amen wacha kuomba tu ya chakula peke yake ya dawa wakati mwingine omba sadaka ya kumtolea Bwana Ee, kare abasabanke toraruera Nyasaye. Kwa hiyo Mungu awabariki mnapoenda kuleta sadaka hizo. Na eng'ombe eyio ekoretwa, mogotaka eng'ombe, oche otorore ntobwate eng'ombe tokooni. Tuweze kuamini na tuombe. Baba yetu, tunashukuru kwa sababu ya watoto wako wameleta sadaka mbele zako. Ile kazi ambayo itaenda kufanya iwe ya manufaa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ebirasi bono mokogenda ninu mogwesete akasamuneti gakubire nkaiyo. Igo mogokorera aria motangasire mogende ka. Mwaigure? Eye ne principle yatebire. Genda ase ebirasi biaino bikoba.